Og þannig langaði mig að plata mín væri. Hún væri, þú veist, með hérna, þú veist, alveg bara lænu bara þegar þú vaknar á morgnana og alltaf krumpaður og bara lænur þegar þú veist, þú ert búin að drekka tvö og mikið, þú veist, vodka og absinthe juice, sko. Og bara lænur og það þurfur að vera svona alveg bara í 20 ár. Og þannig ekki hlutir því að þú veist, maður vaknar upp á hverjum einasta morgna þá maður alveg glæn í manneskja. Og eða það svona meira vaninn sem að ég hrædd við, sko. Sem að þegar fólk farið að taka hvort annað sem gefin hlut. Og það hræði mig alveg ofsalega, sko. En hérna, annarlega besta við svona það að vera ástökinn allt það er að það kemur mann alltaf á óvart. Það svona svolítið púki í því. Að hérna, ef maður á að elska eitthvað, þá bara fólk verður að vera nú þroska til að, þú veist, halda áfram. Og kannski svona klísju samlíking, eða þú veist, sem ég hef sagt er að búið að opna búrið og þá þýðir ekki að vera ennþá bara á pyrrinu inn í búrinu, þá er að fara út og koma ykkur í verk. Og einarlegin til að gera það er náttúrulega að vera svolítið svona jákvæðir, sko. Og það er svo flott, sko, þetta er svona lítið samfélag sem er með, þú veist, sömu elementin og þú veist, heimurinn, bara miklu, miklu minna. Og það er svona að þú veist, að núna er maður búin að læra þess, að þetta er kannski ekki neinn svona, þú veist, það er ekki endilega að fólk sé slæmt eða þetta sé, þú veist, fólk senda djöflinu með eitthvað, sko. Og hérna, og maður sé eitthvað fórnalam, því það voru, og líka átta sig á því sem hann kannski setti mig mest á læginu þarna því ég var ekki við 12 ára, sko. Að þótt að sé myndaðir, sko, á blaði, þú veist, framan. Það nú einu sinni þannig að það mér saman hvað er að skrifa marga greinar með hvað ég brjálið, sko. Að ég er alveg örugglega með báða fætur á jörðinni. Ég dingur í mikrofón þá allt í hennu að hafa lausnir á öllum fjandanum. Og hérna,